Thawng chimtu caah thla kan cam lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, nihin chun hmunkhat te na mithiang hna nih nangmah kan in thangṭhatnak caan, Bawipa caan zeimawzat sung na kan hruai, atu zong hi na bia in Bawipa thazaang pe ṭhan ding Bawipa na fanu zong a hung dir cang. Nangmah nih Bawipa ai timhlamnak lamthluan chung zong na hruai cang bantukin a hmurka le dang zong Bawipa nihin chun ah nangmah lila nih kilven piak hmang ṭhan law Bawipa nangmah na timhpiakmi a chim i chim lo dingmi chim sualnak hnga lo chim dingmi tlolh sualnak hnga lo nangmah lila cun Bawipa na fanu dirkamh hram ṭhan ko sawh. A ngaitu kan dihlak zong kan lungthin kan ruahnak kan ralpa khuachipa nih kan firpiak nak hnga lo nangmah nih Bawipa kan kilven piak ṭhan na bia hi kanmah le kan herhnak zawn cio Bawipa thlaici ṭha a sinak kha tak kan lang seh law kan thlarau nun cio Bawipa le 30 le 60 le 100 Bawipa a karhmi a sinak lai a chimtu ngaitu Bawipa kan ca nangmah thiang thlarau bawmhnak sawm buin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah i damnak he a kan hruai lawng si loin tuzing caan hna zongah a tlang thiang ah amah thangṭhat kho dingin hika hmun kan rak chuah khawh hi kanmah ṭhawnnak kanmah thilti khawhnak si lo Bawipa dawtnak a si caah hika hmun a kan phaktertu kan Pathian a min thangṭhat in um ṭhan rih ko seh. Nihin ah nannih he Pathian bia i ruahṭi dingin hika ah a tlang kan van i tarmi cu sertu Pathian le sertharmi sinak ti a si. I Pathian a ṭhawnnak le a kan sertharmi minung kan nunnak hi kum thong hnih le kum 26 chungah zeitin thla cu Pathian a ṭhawnnak cu na nun ka nunnak ah ka teh ve la le a kan sertharnak nun in tukum kum thong hnih le kum 26 chungah hin kar kan hlan ve lai ti kha atu caan ah Pathian bia kan i ruah ding a si. Bible hika ah thimmi thimmi hmunkhat ah rel ṭi hna usih law nan Bible kha zaangfahnak in rak kau dih cio u law keimah nih aw thang in ka rak rel lai. Genesis dal khat caang hnihnak. Vawlei cu mui zong a ngei lo, pungsan zong a ngei lo. Rilipi cu muihnak nih a khuh i ti cungah cun Pathian ṭhawnnak cu aa chawk. A pahnihnak Korin kuat hnih salai mu ka khi Korin kuat hnih dal nga caang hlei sarihnak. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzing kan Bible hi tuzing kan Bible van relmi hi kan van rel deuh ahcun mihi nan van hmu la la ya mihi kan pastor nu hi zeidah a ṭial le nan van ti men la. Keimah zong tu kan Bible cacang kha ka van zoh la ka lau pah ve. Ya mihi hi zumhnak kan hrampi, kan doctrine hrampi ai tel ve mi a pahnihnak van ti ding cu zeitin hla sing ha ka ti la sau lak te ka rau ve le. Sinaten khi chungah khin cun tampi ka lut khawh ve lai lo, a luh zong ka thiam fawn lai lo. Sina belte in pahnihnak Genesis dal, dal khat caang hnihnak a si caah khan caang khatnak le caang hnihnak karlak hi vawleipi nih science in siseh, zumhnak lei in siseh, sianginn cacawnnak zong in siseh, inn zongah kan fanu le kan fapa sianginn an kainak in ngakchia ti lo, upa ti lo in kan buai dih dihmi vialte kha Genesis dal khat caang khat le caang hnih kar ah khan a ummi a si caah khan atu ah ka van chim la cha khan biahram thoknak ka tlawmpal te lawng ka van lak lai. Tampi ka thiam thiam zong ka thiam fawn lai lo. Hika hin kan pastor te dang nih atu ah Pathian kong cawnnak kan neih tikah khan tampi an van luhpi te lai ti zong zumhnak ka ngeih ko. I Genesis dal khat caang khatnak zawn kha van zoh ta usih law, a hram thok ah Pathian nih van le vawlei cu a ser hna tiah a ti. A hram a thok ah Pathian nih van le vawlei cu a ser hna. A pahnihnak ah a van rami cu vawlei cu mui zong a ngei lo, pungsan zong a ngei lo i rilipi cu muihnak nih a khuh i ti cungah cun Pathian thlarau, Pathian ṭhawnnak cu aa chok tiah a ti. A tanglei zawn ah khan Pathian ṭhawnnak timi kha a cung te khan B ai ṭialmi te nan hmuh lai i a tangah khan a hrilhfiahnak hi ka han kan Bible nih a tuahmi cu Pathian thlarau tiah a ti. Cucaah cun cu muihnak rili chungah ai chokmi pi Pathian ṭhawnnak timi kha kan rel tikah hin Pathian thlarau ti zong in ti khawh a si. Cu Pathian thlarau cu cu muihnak nih a khuhmi rilipi cungah cun ai chok aa chok ti kha hika hin kan hmuhmi a si. I science lei pawl nih khan. Zeitindah an ti ti si cun sernak kong he pehtlai hin sertu Pathian hi a um lo tiah ti si. Sertu Pathian a um lo zeizong vialte hi amah tein a rak ummi a si ti an ti. Le cucaah cun khika kan van langhtermi kan van hmuh bantuk hin hlan liopi kum billion 13 thinpuan aih lio hrawnghrang ah khan thilri hmete matters ti sila makha a hmete pakhat kha a hmete kha hmun khat ah ai hnong an ti. Ai hnong sertu a um lo Pathian a um lo Pathian nih na hmuhmi vialte hi sermi salo minung zong hi Pathian nih an kan sermi salo ti si Pathian nih a kan sermi salo mu i cucu hmun fate khin ai hnong i cu hmun te ah cu hmun cu mah mah hmun hme te ma cu ai hlummi te cu a lin a lin i a puak an ti. A puak ti zong ti khawh si, a si si lo le ai sarh ti zong ti khawh a si. A si lo si le ai pharh ti zong lai holh in mu a puak ai sarh ai pharh ti zong hman khawh a si. Ai pharh hi a fate cu phuk ti a van i pharh ciam a van i pharh ciammam le ma cu cu a van i pharhmi cu khi ka in kan van khi na hmuh ko khi Big Bang timi khi mu khi van tuak man mak khi khi a si ti si le cu ca cun universe kan timi atu kan vawleipi siseh hi kan vawleipi nih a ummi sermi khi ma hmuhmi vialte khi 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 khin ai thokmi a si ti an ti caah hin ser sertu Pathian an zum lo. Cucu cu sianginn ah kan fale pawl nih khan an cawnpiakmi hna zong cu a um caah an van i ratpi ciammam le Pathian kan zum lo ti si ko. Minung cu zeitin khan ti khi hnu khin tam deuh i van luh van luh deuh deuh ahcun zeitindah thil tete an van i sem ning le minung zong hi zeitindah a van chuah ning a si a van i sem ning a si ti kha khikhi theory khin a van zulhmi a si. Le cucaah cun hika zawn ah hin biahalnak a um ngaimi cu cuticun va si ko tuah seh a si ne cun a fate ai hlummi te cu te amah te khin mah vai hlum hnga sertu um lo khin mah ai hlum hnga ti khi biahal awk ngaingai khi a um. Asinain belte a zeizei va si hmanh ah Bible nih fiang tuk in an kan cawnpiakmi Pathian bia nih fiang tuk in an kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti si ahcun Genesis dal khat in Pa Pathian nih sertu Pathian a sinak, a sermi thil vialte, a serning vialte kha Genesis dal khat chungah fiang tein el awk ṭhalo in Genesis in biathlam tiang hrimhrim fiang tuk in an kan hmuhter, an kan cawnpiak caah kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun nihin ni ah hin nang le kei cu a zawng luklak hnga zong in a chuakmi kan si lo. Si ka lo ma cu ai sem luklak mi a thingkak lungkak i a chuakmi kan si lo. Pathian nih dawh tuk le amah mui loin a ṭhawng tukmi a lianngan tukmi sunglawi tuk in nang le kei cu a kan sermi kan si ti kha hika hmun hin van langhter ka duhmi a si. Asini ahcun khi khi ka van chim pah te lai ka ti natein zeidang deuh kha chim ka duh caah ka lanhtak ko lai. Pathian timi biakam thar ah Pathian tampi a um. Pathian a sinak, Pathian a sinak ti a sining a langhtermi tampi a um natein biakam thar cu tampi ka van dap kho lai lo. Biakam hlun deuh ta kha van van la ta usih law mi hi biakam hlun chungah Pathian Hebrew nih zei kan ti la Pathian kong Pathian tiah an han hmuh tikah Pathian a sining hika zawn hin an kan cawnpiakmi a um. Cucucu Bible chungah atu ka chim na cha khan Pathian a min kha tampi in auh a si. A min kha tampi in auh i Moses nih Exodus chungah kan hmuhmi cu Pathian nih Moses kha a auh tikah khan zeitindah a auh ti si ahcun a miphun hna Egypt ram sal i a tangmi hna kha Egypt ram in luatnak a kamhmi hna Kanaan ram ah kalpi ding hruai ding in Bawipa nih a auh. Burbuk in mei alh chung in a auh. A auh tikah khan Moses nih ahodah na si tiah a hal. Pathian nih a timi cu keimah cu keimah ka si ko a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Pathian a min in na min ahodah a si ti a hal tikah khan nihin ah hin Pathian min tiah kan ti le Pathian Bawipa a liannganmi dingthlu lairel Pathian tiah Cathiang chungah cun kan hmuh. Ralkapbu Bawipa tiah thla kan camnak zongah kan hman tawn. Cucu a sining, a rianṭuan ning, a sinak a langhtertu lawng te khi a si. Ka min cu keimah cu keimah ka si ko tiah a ti. Asina belte nangmah le keimah a kan sertu, sertu Pathian. Pathian a sinak fiang khun in a ṭhawnnak, a thil ti khawhnak, a langhnak cu khoika dah kan hmuh ti si cun a min ah hin a sining le a ṭhawnnak a langhternak ah hin a si. Cucu cu hika zawn ah hin kan van theih lengmang lai i hla zong ah khin kan van sak lengmang mi kha a si i pakhatnak ah El Shaddai ti a si i cucu cu zeizong vialte a tuah khotu Pathian Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan herhmi vialte a kan petu zeizong vialte caah cungah ṭhawnnak he a sinak a langhtertu cucu Pathian a sinak kha hika hin a min in biakam hlun chungah khan a rak langhtermi a si. A pahnihnak cu a sang bik Pathian ti a si. Hebrew holh cu i rel lo in um ko seh aw. A aw hna kha kan kheng huaha ṭung la lo le ai ṭial ve mi si caah khan ka hei ṭial luklak ve mi si ko cu. Lai holh tu khan a pahnihnak ka ti la ka chim te ah khan rak ka ngaih piak te u law. A pahnihnak hi a sang bikmi Pathian ti a si. Amah hlei in Pathian dang an um ti lo. Amah hlei in a sangmi Pathian an um lo. A sang bikmi Pathian cucu Pathian a biami kan si. Hallelujah. Cu Pathian kut nih cun sermi nangmah le keimah kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa Pathian, Bawipa Adonai ti cu Bawipa ti kha kan siangpahrang ti kha a si ko. Pathian cu kan cungah uknak a ngei i kan Bawipa a sinak. Nangmah le keimah a kan uktu hi a zeidang an um lo. Bawipa lawnglawng hi minung hna cungah nawl ngeitu le uktu a sinak kha a sinak sertu Pathian a sinak kha a langhter. A palinak ah atu ka chimmi Exodus chung i Moses he an, an, an i ruahmi keimah cu keimah ka si ko tinak kha si. A panganak cu Jehovah Nissi ti a si i Bawipa cu kan lanhnak puanzar. Pathian nih Israel mi hna cu Egypt ram mi a luhpi hna khan chuak u kal u ti a ti le dawkaw puan rang a tonghter hna kha aw kha kan teinak puanzar teinak a kan petu kan Pathian a sinak kha langhter. A paruknak ah Jehovah ra'ah Bawipa cu Salm 23 dal khat ah cun tukhal ṭha a si. Ka tukhal a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu nih a herhmi vialte amah nih ai tuah kho lo. A tuah khawhmi cu me ti au lawng a si. Hram lawng a si. Cu ve bantuk cun nangmah le keimah zong hi zeihmanh ai tuah khomi kan si lo. Kan tuah khawhmi cu kan i lawmh zongah a hrammi, kan ṭah zongah a hrammi, harnak kan ton zongah a hrammi, nunnak hi hramnak lawng tein kan khat. Kan hmaika zeizong vialte hi um seh ti hrammi kan si. Cu nan hramnak chungin zeizong vialte an petu hna Pathian ka si ti a langhtertu, a kan sertu Pathian a si. Zeitindah a ti ṭhan? Jehovah Rapha Bawipa cu a kan damtertu a si. Sibawi te nih khin damnak si cu an kan pek ko cu. Si lo maw? Sinah belte in damnak tling taktak khi Pathian sin lawng in kan hmuh. Minung pa zeizah dah atu caan ah hin na nunnak ah sibawi te a si ah si nih a si ah a dam khawh ti lomi Pathian kut cak hrimhrim in a dammi hi kan pa zeizah dah nan um? Minung pa zeizah nih dah tette zong kan khan cang. Le cucaah cun minung fimthiamnak si le ai nih lonh tiang damnak taktak a kan pe khotu cu Bawipa a si. Kan taksa damnak lawng a si lo, kan thinlung damnak zong a kan pe khotu Bawipa a si. Hallelujah. Kan ruahnak a damtertu zong Bawipa a si. Cu damnak an petu cu nang, kan Pathian a si. Nangmah le keimah a kan sertu Pathian a si. Cucaah cun pei damnak kan fuhnak hna hi kan i palh lo ding hi a rak biapit tuk cu. Khati ka ti tikah si kha ei hlah kan ti lo. Sibawi sinah kal hlah kan ti lo. Kal zeicahtiah Bawipa nih a sermi chungin a fimnak a pekmi chungin Bawipa nih nangmah le keimah caah vawlei kan nun chungah a kan serpiakmi a si ve ko. Ka chim duhnak cu cu lonh in Bawipa kut cak a um hi aw. Kan damnak taktak cu Bawipa hi a hram si hi aw ti kha ka van chimmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeitindah a ti ṭhan a pariatnak ah Bawipa cu mah ka ah cun a um tiah a ti. Bawipa cu khuazei hmun paoh ah a um. Biakinn zongah a um, zu inn zongah a um, night club na lamnak zongah Bawipa cu a um. Ramtang i nangmah te lawng na umnak zongah a um. Na ihnak khan ah thil ṭhalo na tuah ma na tuah cuahmah cungah Bawipa a um kha. Na innpi ah Bawipa na thangṭhat cuahmah i Bawipa sunparnak na pek cuahmah lio zongah khan na mit nih a hmu kho lo nain na pawngah Bawipa a um. Hallelujah. Bawipa cu khuazei hmun poah ah um i zei bantuk kan tuahnak a kan hmutu le a kan theitu kan hmuh khawh lo zongah kan pawngte kan sinah a um zungzal mi a si. Pakuanak Bawipa cu kan dinfelnak Dinnak timi hi aw kan minung sinak in kan i zuam lengmang le kan i zuam kho lo cu. Aya a caan ah cun mu zia hi thu hi a har tuk le kan i rel kan i rel lo kar te hin kan pasal le nih hin an kan hmuh le kan i rel lo kar te hin kan nupi le nih an kan hmuh le kan i rel lo kar te hin kan fale nih an kan hmuh ciammam le aw a buai tuk. Cunak cun kanmah ah khan a si loin chunglei nun thianhtu kan nei caah khan chunglei in dinfelnak in hruaitu nun kan neih caah khan kanmah ah khan a si loin cu nun cawnpiaktu hruainak tu in dawhaw a dingfelmi nun a thianghlimmi nun tiah khin zumtu nun hi kar a hlan khawhnak a si cu. Cucu cu nangmah le keimah nih tuah khawhmi a si lo ti kha hika hin Pathian nih fiang tukin an kan cawnpiakmi an kan theihtermi a si. A tang deuh khan van kal lengmang ko ning law tam deuh ahcun ka van khi a van tam deuh caah khan mu hleithumnak ah khan zeidah a si ti si ahcun hleinganak ah khan Bawipa cu daihnak a si. Bawipa cu Jehovah Shalom. Bawipa cu kan daihnak a si, daihnak a si. Nihin ni ah kan herh tukmi cu daihnak a si hi aw. Vawleipi ah kan herh bikmi daihnak. Kan ram zongah kan herhmi daihnak. Ram pumpi huap zong in daihnak. Cu lawng hlah e na nun ka nun zong ah hin daihnak kan herh ka lo maw? Lenglei lawng hi daihnak ah khin ruat hlah usih. Chunglei nun zong ah daihnak na herh ka lo maw? Na chungkhur kha na zoh ah hin a lin bak in a lin maw? A tlok bak in a tlok maw? Kan hawinu pakhat nai ah Denmark ah thawngṭha ka chim i an nih a chuak tukmi kan chimh ta hmanh hna lai. Kan hawinu pakhat cu kan pa hi a ti cu Ka zia chuah caan ahcun ti nu hi zia chuah kan hmang rua. Nan nupi le kha an zia chuak cio cio dek ma. A ṭha lei a chuah cun ṭha ngai ngai. A timi cu kan pa hi dahawh rawl kan ei le ka zia chuah pah cun amah te tlok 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 ai ko mi ka zoh bakin ka thin hi a hang le ka rawl ka kheng bakin cheh ka duh ti cu. A sullam lo mi ma cu cu zia chuah cu ka ti. Kan um sasaw ko i kan it le kan i hngilh le ti kai hngilh kho lo ti cu mu a ruang tampi ruangah innchung khar retheih ruangah si lai cu fanu fapa ruang zong ah si kho men lai cu a ruang tampi ruangah innchung khar zan ai hngilh kai hngilh kho ti lo ti cu ai hngilh kho ti lo kan pawng han kan pa hi amah tein dai tein a it le ka riak ka riak ti an har ko mi cu ka chan tling bak hi lak i tuk bak ka duh ti cu tuak manu mu ka ruah simi cuna cu kan um ve cio hnga dek ma mu kha tuak manu kan innchung khar ah kan nunnak ah hin zeitluk in dah a hnangam lonak lungretheihnak ṭihnak phannak nih an kan nenh cio Lai le he kan i chawnh tikah hin a ram rum i um cu aw ram ṭha i um cu nan nih cu vai a zei cum he nan lungre theih an kan ti cu Denmark kan phak ka hin summer holiday hi minung pakhat nih hin kum khat ah zarh nga cio neih a si Denmark khi Zarh nga cio na a si. A cheu a cheu sehyung pawl cu zarh thum hi July thla khin zarh thum khar piak viar a si i ma cu cun khual tlawng u ti si. Khual tlawng u ti si i kha kha ca khan company nih khan tangka kha khon piak a si khual tlawnnak tangka kha holiday tangka kha khon piak kan mah nih khin 1% an nih nih khin 3% hrawng te khan an rawn i an chia i Kum dih ah khin cu July thla paoh ah khin hika hin dollar cun thong li thong nga hrawng te minung pakhat nih khan khualtlawnnak tangka kha an lak. An lak i nuva rianṭuanmi hna cun thong hra hrawng fale he vei he an van i khon ahcun kum khat ah an khualtlawnnak ah hin chungkhur khar hin thong 20 hrawng hrang hi budget an chia le an sengsen le cu an holiday ah cun khual an tlawng. Khual an tlawng, kan stress tuk, kan celh lo, kan thinlung hi Kan ruahnak kan hi a kan nenhtu tam tuk kan nei le kan kek dih la kan celh lo chungkhur khar nu le va zong kan rawk dih la kan fale zong. Cucaah cun khual tlawn lo cu si kho lo ti si le a cozah hrimhrim zong nih khan zarh nga kha na pek lai ti si caah khan zarh nga kha khar dih i khual tlawn dih si. Cu ruangah cun summer po hi Norway lei, Denmark lei, US an rat mi khi a zei khi an va neih tuk khi si lo khan holiday tangka te rak tlawng mi an si mu. Ma kha kha tlawn cio si le kan phak ka hin ah ahi Denmark mihrut pawl hi kan ti hna. Ahi Denmark mihrut pawl hi zeithlan stress nga kan ti. Zarhkhat in nazi 37 rian tuan ah hin zeithla kan stress an ti hnga ti. OT, overtime zong an tuan duh lo. Zeica ti sia tax kha zakhat ah 38, 40 pek si tikah khan OT an tuan cun an tax pek mi kha 50, 60 hna khan a va kal le an duh lo. Aho hmanh a hlei in tuan lo kha kha 37 te khan an tuan. Malaysia in kan rak ra i nikhat ah nazi 10 rian kan tuan. Nikhat ah nazi kha van tuak mu 12 hna cheu cu a tuan mi nan um kha mu. Cucu tuan i rak ra i nikhat i nazi 7, 8 tuan mi ka stress ti cu hi hna pawl hi thathut bia si, mihrut an si tiah kan ti. A zeithlak kan stress an ti an in hin ter ti kha si cang. Asina belte kan van um da deuh, kan van um da deuh le a ram sining nih maw an kan khuh zeidah kan innchung khurkhar hi summer lai hrawng hna cun ai vua dih ding in kan um ve cang. Bia zong hi mit au zong hi na mit au hi tiah i so i nu le fa zong hi kut hi te bak hin hi kut i tum i pa le fa zong ai dir hnawh mi kan tam tuk cang. Cu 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 kan si ve cio dek ma? Ka chim duhnak cu innchung khurkhar ah hin mu daihnak a hi um khawh lo ning hi, thinlung ah daihnak a hi um khawh lo ning hi, kan khur khuaruahnak ah daihnak a hi um khawh lo ning hi. Cu daihnak zoh hmanh na kawl lengmang mi, ka kawl lengmang mi daihnak hi fiang tuk i an kan cawnpiak mi cu Bawipa ah a um. Hallelujah. Bawipa ah a um. Chaw le van an kal lengmang le kum khat ah dollar 20,000, 30,000 dih in zarh thum khualam va tlawng le an rak tlun pah hna an i ṭhen. Inn an phak bak in an inn zan zual an i ṭhen. A khual tlawng ah hlam an vai rem deuh na la tiah an khual tlawnnak ah nungak an i neih tak, tlangval an i neih tak, an i ṭhen. Khuaruahhar daihnak an kawlnak ah an buai chin. Cucaah fiang tukmi cu nihin ah hin daihnak tiah kan timi hi Bawipa sin lawng ah a ummi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Bawipa ah hin a ṭha tuk ee tuzing kan tlangtar hi a kan sertu Pathian. Bawipa nih a kan ser i kan nunnak ah daihnak in an kan tharchuah lo ahcun na nun ka nun hi ram rum um ah hin dawh a fawi lo khun ko cu. Ram sifak tu khan a zei zong kha kan va hngal lo le a zei ti kan va ṭhut zong ah khan kan vai nuam deuh cu. A hi ka ram ko ah hin dawh hi bia an zong han kan ke kan vorh kan van zoh pah, kan hnu kan hmai kan van zoh pah, hawi fanu fapa pulpit tlang ah an van dir pah, kei ka fa kan ti le ngaihchia mitthli tla in kan kal hi a poi tuk mi belte cu kan ngaihchiat le kan mitthli tlaknak lawng in a dih le cu hnu ah Bawipa sinah ratpi kan thei hna lomi tu hi a poi taktak mi a si. Cucaah khakha vial khan van si tuah seh law, cucaah Pathian min pakhat cio nih hin a kan dawt ning, a kan zohkhenh ning le a ṭhawnnak kha a langhter caah hin na nunnak in cu a kan sertu Pathian nih amah mui loin an kan ser i an nunnak pek in a luan ciami thlakhat zong a tling rih lomi ah kha December ni 25 cu Jesuh Khrih chuah camtuak ah kan hmang i van tuak hmanh. Cu tluk i a lian ngan le a ṭhawngmi Pathian cu dawh van sunparnak vialte kaltak in Mary pa chungah a run i ṭhial cu nausem tein zohchom a haumi, oihchom haumi in vawlei ah nangmah le keimah khamh dingah, nangmah le keimah tlanh dingah vawlei ah a rak rat cu. Biakam Thar ah Pathian min a chimmi ka duh tukmi pakhat cu Immanuel ti hi a si. Immanuel van ti ta hmanh. Kha na pawng kha Pathian na sinah um van ti ta, na ke na vorh kha. Kha tuak hmanh. Pathian Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um. Khuaruahhar a si cu. Cu tluk i a lian ngan le cu tluk i a ṭhawngmi sertu Pathian cu na sin ka sinah pei a um cu. A si ni ahcun ya nang le kei zeidah kan lungre theih a hau ti ne. Ya nang le kei zing zan kong ah hnangam lo in kan fanu kan fapa kong ah kan lungre a theih ne. Hi sertu Pathian nih hin pei na fanu nun ca ser ko lai cu nang ca ser khotu na si ṭung lo. Hi sertu Pathian nih pei na fapa nun cu a ser ko lai cu nang le kei cu ser khotu kan si ṭung lo. Sertu Pathian nih pei na pasal cu a ser ko lai cu. Nangmah cu an ser ko lai cu. Voi tampi cu ti kanmah le kanmah hi i ser kan i tim. Kan fale ser kan timh hna, kan vale ser kan timh hna, kan nupi le ser kan timh hna le a zei ser ne mam bia cu innchungkhur khar ah i siknak kuttum he dirnak lawng te a chuak. Ka fanu ser ka timh deuhdeuh, a ka huat deuhdeuh, kan i chawn kho lo deuhdeuh. Monica pa ser ka timh deuhdeuh, nangmah nun kha i ser a ka ti le ka thinhang deuhdeuh. A ka ti ve le a thinhang deuhdeuh. Tuak hmanh kanmah le kanmah kan i ser kho lo. Sertu Pathian lawnglawng nih cu nun cu a ser lai. A thar chuah khawh lai. A nemmi nun neih kan duh maw? Ai dawhmi lungput neih kan duh maw? A ṭhami le duh a nungmi nunning in kar a hlangmi nun si kan duh maw? Na duh a si si ahcun khuazei kam hmanh ah lam um lo. Kanmah nih cun ka fa hi a si kho chungin cawnpiak kai zuam le chimh khawh kai zuam le zei hlei a si lo le hiti ning tein a si peng ko le tiah kan ti cu na mawh lo keimah zong nih ka ti ve ko. Nangmah le keimah cu chim lo. Hi ram mirum, mifim, miṭhawng, a millionaire a cu e a khai e fim cawnnak zong nih a degree zong nih a daih ti lomi zong nih an fale an cawnpiak hna le a donghnak cun lam kam ah an ṭhu ve cio ko. A donghnak cun zu inn ah va char ve an hau cio ko. An cawnpiak kho hlei hna lo. Hitin vantawng in kan zohmi zong nih an cawnpiak kho hlei hna lo. Vawlei niam lakin hitin zohchuk i kan zohmi hna zong ai khat ṭhiamṭhiam. Cucu cu kan si. Sina belte Cathiang nih an kan cawnpiakmi cu Bawipa sinah pe. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih a sersiam lai ti kha Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si. Rom dal khat cang hlei ku ah khin a timi cu vawlei a ser hram thok khan Pathian nih cun hmuh khawh a si lomi a sining zungzal hmunmi a ṭhawnnak le a Pathian sinak kha fiang tein a langhter ko. Cucaah i silhnalh khawh zeihmanh i silhnalhnak zeihmanh an ngei lo. A cungah a timi cu Pathian a sinak kha sermi thil vialte hin a langhter dih ko caah hin na zumh lo zongah Bawipa a cawnpiaktu an um lo cu te chimtu an um lo cu te tiin i silhnalh khawh si lai lo ti. Hremhmun cu na zumh lo na co lo ahcun hremhmun cu nangmah ta si ko lai ti. Bawipa thinhunnak mei al in khangh na si ko lai ti. Zei ruangah sermi thil vialte nih hin pei sertu Pathian a um ko ti kha an langhter. Cucaah cun mi zeihmanh hi silhnalh khawh kan si lai lo. Nihin ni ah Khrihfabu hna thluachuah nganpi kan comi cu kan dih lai miphun zong nih thluachuah nganpi kan comi cu hihi a si. Kan sinah Bawipa dawtnak thawngṭha a rak phanh hi a si. Bawipa dawtnak thawngṭha a rak phan hi a si. Cucaah cun nang na tuah na nang na ti tawn ve dek maw? Thawngṭha kan sin i a rak phatu hna an tefa hna cungah khin Bawipa na thawngṭha phan ve seh law na van thluachuah na lei thluachuah um ko um ko seh ti hi thlacam piak philh ve hna hlah. Zungzal nunnak a kan hrawmtu tefa an si. Bawipa nih sunparnak co seh. Zeihmanh silhnalh khawh a si lai lo tiah a ti. Cucaah cun ahohmanh ai silhnalh khomi kan um lai lo. Cucaah cun kan i silhnalh khawh lai lo caah hin a zei a va si hmanh ah khan a kan sertu Pathian sinah khan nihin bak hin a thar in Bawipa nangmah nih nang caah ka sertu Pathian na si. Vawlei ah caan zeimawzat ka nun chungah han keimah duh paoh in pumsa duhnak in ka vakvai ka tlau. Cucaah cun Bawipa, nihin ni ah hin nangmah sinah ka van i surrender te ko usih. Zeihmanh ka hlai lo, zeihmanh ka thei lo. Na duh le kei cu mihrut ka si, minga ka si ti ko, a poi bak hlah. Kei cu cathiam lo ka si ti ko, a poi bak lo. Khuaruahhar simi cu aw, chanbaunak ai hmu ko mi nih khin dawh Bawipa he ni ton cu. Mathai chungah zeitindah a ti? Mi chanbau ka si thlarau ah. Mi chanbau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si. Chanbaunak nun i hmuh lo cun Bawipa he rak i ton khawh si rua lo ee. Keimah tinak a ngan tuknak ahcun Pathian he i ton khawh si rua lo ee. Cucaah cun ka chanbaunak nihin ni ah hin zei dirhmun ah dah kan dir? Kan chanbaunak hi Bawipa sinah a thar in kan nun hi thachan ṭhan hna usih law. Atu ah Cathiang kan van rel bantuk hin mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang i nunning thar kha aa thok cang timi nunning thar sinak in kum thong hnih le kum 20 le kum ruk hi cu kar kan hlang hna la ti kha hika hin Pathian bia in kan sawm duhmi hna si. Nunning thar, sining thar in kar kan hlang hna lai. Cu hlan bantuk in dai phathawng in kan um lai lo. Pathian kan biak i kan daithlan tuk ni hi khuaruahhar si cu. Rianṭuan vial ah le fel ngai. Pathian biak le daithlan ngai. Tuak hmanh thluachuah hmuh le duh ngai. Bawipa hmai ah kun le theih lo. Rianṭuannak ah le hlawhtlin duh ngai. Cheuhra cheukhat pek zong sian lo. Fanu fapa ṭhat le duh ngai. Bawipa hmai i mi nih panga khupbil le thlacam zong a sertu Pathian sin i caan pek le duh fawn lo. Zeitin hme a si khawh la? Zeitin hme a si khawh lai? Cucaah cun Pathian nih an kan ser tharmi nunnak ah hin amah mui lo chin lengmang in an kan thlenmi nunnak nunning thar in kum thong hnih le kum 20 le kum ruk cakar kan hlang hna lai. Efesa dal Um, sorry se ka ka van ka ka a ca khi ka van i zalo sual lo ti ka van i um ka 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 van i ka ka lanh tak sual le. Efesa dal li um, cang 20 le cang thumnak ah khan zeitindah a ti ti si ahcun Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si tiah a ti. Nunning thar in kar kan hlannak ah hin zeitindah kar kan hlan lai ti si ahcun Khrih he kan i pehtlaihnak nun ser tharmi nun timi cu zeidah a si? Zeitindah kar a hlan awk a si? Zeitindah a nun awk a si ti kha Efesa dal li cang 20 le cang thum in cang 30 le cang hnihnak ah khan an kan cawnpiak. Zeitindah a ti ti si ahcun lihchim um ti hlah seh. Hallelujah. Sertharmi nunnak ahcun lihchim um ti hlah seh. A unau cungah biatak chim seh. Lihchim hi kan hei i foih khawh ning cu khuaruahhar. Na inn ah kan in leng la, thla kan cam la, kan um lo. Cu zong lih. A unau nih a unau cungah biatak chim seh. Na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i an luhpitu ah siter hlah. Na thinhunnak cu ni tlakter hlah. Nihin ni tiang zong biakinn chung ṭhut pah cu amah zong hin nu le va kan i met cu. Pathian hmai le kan ṭhu kan ti hoi. Kan thinlung ah le keimah zong ka rak si ve cu. Thawngṭha ka chim lai ah khan Monica pa he ka thin hang le zeite dak si kan i el ciammam le biakinn kan phanh lai ah motor inn lei ka lawi la tin le na duh le kir ka ti. Denmark Denmark ki Denmark bia si cang mu. Motor biakinn hmai kan phak bak in a kir ve. Kan nupa in zeizong salo traffic ah kan el. Na brick lam hi vuk tiah na lam na na kan suk tuk e nem ten lam ka ti. Na hol tam tuk motor tha te mang lio ah ka ti la thin hang kir ka ti e ti la kir ve. Mi puai in a poi ba ka ruat lo keimah thawng tha chim si ka thin kha hang tuk ve. Mi puai in a van le ṭhan le ṭha lo ti la rak kir le Pathian kan thangṭhat chung kha kan kiu le kan kiu kha ai tong le te pakhan ka lak cu kho ning cu ka khuaruah bakhar kha ka lungput kha cucu no Bawipa nih hiti hin maw thawngṭha chim nai tim a ka ti ko. Elo ka thi cang a si kho lo thawngṭha ka chim kho lai lo ka dir le Bawipa kan Khrihfabu chungah Zohhmanh u, thawngṭha ka chim hlan ah thla kan cam ta hna la. Cu lo cun thawngṭha kan chim kho hna lai lo. Ka lungput hi a leng cun nan ka hmu lo natein Monica pa hi atu kan kiu ai tong hmanh ah kan do ka lak cang cu. Thlacamnak hi thawngṭha chim kai thawk ṭhan. Nan thinhunnak ni tlak ter hlah u. Khuachia cu caan ṭha pe hlah, fir hmang fir a hmangmi kha fir ti hlah seh. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u. Mi ca ṭhatnak bia lawng chim cang u ti si. Mi ca i san a tlaimi a herhmi a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le A theimi thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang u. Cun Pathian Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u. Lungthli in i uammi le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u. I hua ti hlah u, i vawlpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat kha i ngaithiam u. A va ṭha tuk hringhran e. Cucu cu sertharmi nun, Khrih nih a kan sertharmi nun sining nun nih kar a hlanpimi a si. Cucaah cun a thar in na thinlung ah van i ruat ve. Kum thong hnih le kum 20 le kum ruk kar ka hlannak ah hin a zeiti tein dah kei ka nun kai sersiam ve la? Na chungkhur khar kha thlalang van bih ṭhan. Kum thong hnih le kum 20 le kum nga kha thlalang bih ṭhan. Na nunning kha kum thong hnih le kum 20 le kum nga na nunning kha thlalang i bih. Kum khat chungah Bible caang khat zong bai hat ve lo a si kho lo mi cu mi kong le i chingchiah ngai. Khi kum hra tiang zong philh lo khati kum nih khata khan a ka ti le i chingchiah ngai. Bible caang khat le hai bai hat lo a si kho lo. Bible ai bai hatmi nun Khrihfabu kan si cang hna lai. Nifatin thlacamnak ah an kan chimh cang. I bi kum khat chungah voi khat te tal nai tlen ve lo ahcun Bawipa zeiticun hme na thluachuah hmuh awk cu kai tlak lo e. Na fel ruangah na tuahsernak ruangah thluachuah hmuh tiah ka tinak kha si lo. Kan nunning kha thar in i bih ṭhan hna usih law cuticun Pathian bia a rummi, a ṭhawngmi, ai ser tharmi nunnak ṭhawnnak he Bawipa sunparnak a langhtertu fanu fapa si ko hna usih ti kha Pathian bia in thazaang kan pekmi hna si. Kan zate caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.